Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan, isikapken kami kerna suplemen pekan doanta i bas wari si pelimaken. Alu bahan renungenta 2 Korinti 1 ayat 8 seh ku bas ayat 11. I jenda ogeken kami man banta 2 Korinti 1 ayat 8 seh ku bas ayat 11. O senina-senina, la ate kami la ietehndu kerna kiniseran si inanami kami i Propinsi Asia. Kiniseran si nindih kami e lebih asa si ngasup kami nggengkenca, seh maka lanai lit arapen kami nggeluh. Bage beratna seh maka enggo iakap kami idabuhken ukumen mate man kami. Tapi si enda jadi gelah ola kami ernalem man diri kami, tapi man Dibata saja, si mpekeke kalak si enggo mate. Enggo ipulahina kami i bas erbage-bage ancamen kematen si ngeri nari, janah tetap nge kami ipulahina. Enggo itamaken kami pengarapen kami man baNa maka Ia ka nge tole si mulahi kami. Kam pe isampatindu ka kami alu pertoton, alu bage erkiteken nterem kalak ertoto guna kami, nterem ka pe kalak si ngataken bujur erkiteken kami, sebab Dibata enggo ncidahken lias ateNa man kami. Kekelengen i Tuhan, kenca enggo sioge bahan renungenta i bas wari pelimaken enda, temata enda ngatakenca nampati alu pertoton. Adina sioge i bas ayat 8 seh ku bas ayat 10, kerna kiniseran si inanami Paulus me bage. Jadi adi sioge i bas ayat 8 seh 10, maka nina ndai jenda katakenna, kiniseran si nindih kami e lebih asa si ngasup kami nggengkenca, seh maka lanai lit arapen kami nggeluh. Jadi lanai lit arapen kami nggeluh e iturikenna jenda. Kekelengen i Tuhan, seorang percaya yang setia, yang hidup dalam persekutuan yang taat dengan Kristus, orang-orang yang mengasihi Kristus, ia pe banci ka nge ndatken perbeben, bage pe ndatken bahaya i tengah-tengah kegeluhenna. Sekalak kalak si tutus pe banci ka nge sada paksa ia lit i bas titik yang ketakutan, Banci ka nge ia seh i bas sada titik keputusasaan, i bas ia menghadapi keadaan perbeben si kin iakapna enggo melebihi kekuatenna. E maka i jenda iajuk kita makana i bas rehna perbeben si mberat ketika kesukaran yang berat menimpa kehidupan kita. Kita tidak perlu merasa bahwa Allah meninggalkan kita, atau Allah itu telah berhenti mengasihi kita. Tapi sebaliknya, kita harus ingat bahwa sekalipun kita dalam bahaya, sekalipun kita dalam persoalan, i jenda isingetken man banta, makana kita itu tetap dilindungi oleh Tuhan. Allah mengizinkan pencobaan yang hebat menimpa hidup kita, supaya kita semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Dan Tuhan akan memberikan kasih karunia-Nya kepada kita, agar kita bisa menang dari segala cobaan-cobaan yang menimpa kehidupan kita. I jenda jelas kal ituriken man banta i bas ayat 9. Bage beratna seh maka enggo iakap kami idabuhken ukumen mate man kami. Tapi si enda jadi gelah ola kami ernalem man diri kami, tapi man Dibata saja, si mpekena kalak si enggo mate. I jenda, Paulus tuhu-tuhu nggejapken makana perbeben kiniseran si reh ku tengah-tengah kegeluhenna, Enda si tuhuna, ngajuk ia pe, gelahna banci ola ernalem man dirina, tapi tetap ernalem man Dibata saja. Jadi kita pe bage kang. I bas rehna perbeben kiniseran ku tengah-tengah kegeluhenta, labo kita perlu ernalem man dirita, labo perlu kita ernalem ku bas kepentarenta, labo perlu kita ernalem man manusia, Tapi ernalemlah man Tuhan, sebab Tuhan ngenca ngasup mulahi kita i bas kiniseranta. Ayat 10, Enggo ipulahina kami i bas erbage-bage ancamen kematen si ngeri nari, janah tetap nge kami ipulahina. Enggo itamaken kami pengarapen kami man baNa maka Ia ka nge tole si mulahi kami. Kekelengen ni Tuhan, Paulus pe naksiken ras teman-temanna maka i bas kerina perbeben si mberat si reh man bana, Tuhan ngenca ngasup mulahi ia i bas perbebenna. E maka kita pe, si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda, uga pe mberatna perbebenta, uga pe mbelinna persoalenta, teklah kita, maka Tuhan ngenca ngasup si mulahi kita i bas perbebenta nari. Manusia terbatas kemampuanna, tapi Tuhan tidak pernah terbatas kemampuanna untuk menolong dan melepaskan kita dari segala persoalan-persoalan kita. Ayat 11 jenda nina, "Kam pe isampatindu ka kami alu pertoton." Jadi, uga jenda makana Paulus ras teman-temanna tetap megegeh i bas melayani, erkiteken lit kap perpulungen si setia lalap notoken ia. Jadi, adi sioge pe i bas bimbingenta maka Rasul Paulus pe ngejapken maka tetap ia ngasup ndahiken dahin pelayanen, aminna pe melala si ngambati erkiteken perpulungen e ikut notoken pelayanenna man Dibata. Jadi, e me sebapna Rasul Paulus pe megati notoken kerina perpulungen si enggo tek man Tuhan. Jadi, enda pe nurikenca man banta makana gegeh toto e sangat luar biasa. Jadi, Paulus pe jenda ngejapkenca makana uga ia banci ngasup tetap ngelayani ntah pe ndahiken dahin Tuhan. Erkiteken perpulungen e pe tetap notoken ia. Alu bage erkiteken nterem kalak ertoto guna kami, nina Paulus. Alu bage erkiteken nterem kalak ertoto guna kami, adi nterem kalak notoken kami, nterem ka pe kalak ngataken bujur erkiteken kami. Karena kuasa doa itu sangat luar biasa, maka perlu kal kita notoken serayan-serayan Tuhan. Perlu kal kita notoken si erdahin-erdahin Tuhan. Engkai, gelah i bas ia ndahiken dahinna e, lit i je kebiaren, lit i je ketutusen, ada di situ hikmat. Maka perlu kal kita saling mendoakan satu dengan yang lainnya. I bas ayat 11 enda isingetken man banta, makana, nina, ikataken i bas ayat 11, "Kam pe isampatindu ka kami alu pertoton." Jadi, Kamu juga turut membantu untuk mendoakan kami, nina bas bahasa Indonesia. Suatu prinsip Alkitabiah yang tidak dapat disangkal adalah bahwa doa kita bagi orang lain akan membebaskan kuasa dan kegiatan Allah dalam kehidupan orang lain itu. Oleh karena itu, kita harus terdorong untuk berdoa syafaat bagi mereka yang membutuhkan pertolongan. Tanggung jawabta kin enda guna notoken kalak si membutuhkan pertolongan. Jadi kamu juga turut membantu mendoakan kamu. Sabna satu prinsip Alkitabiah yang tidak dapat disangkal adalah bahwa doa itu akan membuat kita menjadi orang yang kuat bage e. Jadi arah pertoton si ipeseh kita man Tuhan guna teman-temanta si membutuhken. Amini dan yakinilah, doa kita itu akan membuat orang yang membutuhkan pertolongan itu pasti semakin lega iakapna. Bicara lit pe perbeben, dia akan semakin sanggup dan semakin kuat untuk melewati masa-masa sulit si paksana inanamina. Jadi sue jenda ras temata, Nampati alu pertoton, enda dahndu labo kap, hal si mesera ndai me bage. Lang adi nampati alu sen ningen ndai, mungkin ya kita pe terbatas senta me bage. Nampati alu pemeteh ningen, mungkin terbatas pemetehta. Nampati alu waktu, mungkin waktu kita terbatas. Tapi adi nampati alu pertoton, ini tidak terbatas. Katawari pe banci sitotoken, i ja pe ia banci sitotoken. E maka mari dage kekelengen ni Tuhan. Sisampatilah teman-temanta si membutuhkan lewat doa-doa kita, sieteh ia sakit, sibaba i bas doa pribadinta. Sieteh berat perbebenna, mungkin masalah ekonomi, masalah keluarga, masalah pekerjaan, masalah pelayanan. Kita bawa di dalam doa-doa kita. La kita ngasup nampati secara materi, secara pemeteh, paling tidak arah pertotonlah gia kita nampati. Jadi, temata enda pe ngingetken kita, gelah kita ngasup lalap saling mendoakan satu dengan yang lainnya. Jadi, kiniseran si inanami Paulus ndai i bas bahan renungenta, labo e erbahanca ia surut i bas ndahiken dahin Dibata. Tapi tetap ielaina Dibata, sebab ietehna kiniseran si nanamina e pe labo pernah pulah arah rancangen Dibata si mehuli. Jadi, enda pe jadi sada persinget man banta bagi kuan-kuan kalak Karo, Kiniseran kite-kite dalan ku si jore. Adi enggo kita puas ngelewati masa-masa si mesera, tutus kita, La sitadingken Tuhan i bas masa-masa sulitta. Tetap berjuang kita, tetap semangat kita. Percayalah, arah kiniseran e pe kari, seh nge kita ku bas hal si jore. Kiniseran kite-kite dalan ku si jore. Adi labo pernah kita mesera, uga nge ndia ninta banci berjuang kita untuk mendapatkan kehidupan yang lebih layak lagi. E maka i bas kiniseran si reh man banta, mari kita berjuang bersama dengan Tuhan. Aminilah suatu paksa kita pasti seh ku bas tahap si jore bage. Jadi i bas itusta pe isingetken i bas invokasionta Kolose 3 ayat 23, "Dahikenlah dahin e alu tutus tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia." Kai pe dahinta, dahikenlah dahin e alu tutus. Tempa-tempa kita erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Pertanggungjawaban kita dalam pekerjaan kita adalah untuk Tuhan, bukan kepada atasan kita, bukan kepada keluarga, bukan kepada orang tua, tapi pertanggungjawaban kita adalah kepada Tuhan. E maka kai pe dahinta dahikenlah alu tutus, apalagi kita sebagai seorang pelayan Tuhan, mari sidahiken dahinta alu tutus. Bukan mengharapkan upah dari manusia, tapi upah kita datangnya daripada Tuhan. Asa gegeh, asa kengasupenta, asa waktu si lit i bas kita, asa pemeteh si lit, mari kita berikan yang terbaik untuk Tuhan di dalam pelayanan kita. Bage pe selaku jemaat, lewat talenta kita, lewat waktu kita, lewat apa yang kita miliki, mari kita ndahiken dahin-dahin gerejanta alu tutus. Percayalah kita, ketutusenta tidak akan pernah disia-siakan oleh Tuhan, termasuk pe i bas kita erkiniteken man Tuhan. Mungkin banyak tantangan, banyak masalah, sakit penyakit. Mungkin saja kita hancur secara ekonomi, tapi i bas kiniseran si nanami kita e, labo e erbahanca kita meragukan kuasa Tuhan. Justru lewat kiniseran si reh pe man banta, Tetap kita ngendesken kegeluhenta man Tuhan, sipedeher lalap dirinta ras Tuhan, arah mbaca FirmanNa, arah kita ertoto man Tuhan. E maka ampekenlah kerina perbeben ras kiniseranta man Tuhan. Gulut ukurta, ceda ateta, megogo ateta, kitik ukurta, kecewa kita. Ampeken kerina enda man Tuhan, sebab engkai? Tuhan ngenca ngasup mulahi kita i bas perbebenta. Tuhan ngenca ngasup mereken serpang pulah man banta. E maka arah bahan enda pe iingatken, makana lanai bo jamanna kita mengandalkan manusia, tapi andalkanlah Tuhan. Percayalah, kalau sudah Tuhan yang bertindak, tidak ada manusia yang bisa menghalanginya. Kalau sudah Tuhan berada di pihak kita, sekalipun manusia menolak kita, percayalah, yang dipersiapkan oleh Tuhan pasti yang lebih baik dari apa yang kita peroleh. Kekelengen i Tuhan erlajar arah Paulus enda. Maka nina Paulus, jelas kal ndai katakenna i bas ayat 10, "Enggo ipulahina kami i bas erbage-bage ancamen kematen si ngeri, janah tetap nge kami ipulahina." Paulus enggo nggejapken keleng ate Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenna, Lalap ibereken Tuhan keselamaten man bana i bas ia ngenanami kiniseran. Bereken Tuhan lalap gegeh. Janah Paulus pe jenda percaya ia maka tetap nge kami ipulahina. Paulus percaya bahwasanya Tuhan itu akan tetap melindungi dia. Enggo itamaken kami pengarapen kami man baNa, maka Ia ka nge tole si mulahi kami. Paulus menjelaskan bahwa pengharapannya hanya kepada Tuhan. Kita pe min, pengharapan kita hanya kepada Tuhan. Ola ernalem man kepentarenta, ola ernalem man jabatenta, ola ernalem man erta-ertanta, tapi ernalemlah nandangi Tuhan. Adi kita ernalem nandangi Tuhan, Otomatis, si mehulina nge kari reh ibereken Tuhan. Amin gia secara doni mungkin la teraloken kita, tapi percayalah, sada paksa tangkas kap kerina teridah kai nge sura-sura Tuhan si kin atena isehkenNa man banta. E maka i jenda sekali nari isingetken kami man banta, sue ras temata i jenda e me kap nampati alu pertoton. Ise pe ia, la pe sitandai adina sieteh siidah ia paksa kesusahen, mari sibaba i bas pertotonta. Apalagi serayan-serayan Tuhan, Totoken ia tetap i bas ngelai perpulungen Tuhan, gelah kerina kami serayan Tuhan bertanggung jawab i bas tugas pendilo si enggo iampeken Tuhan man kami. Berhikmat kami dalam pelayanan, rendah hati dalam pelayanan, bage pe tutus i bas ndahiken dahin pelayanan. Janah kerina pe kita anggota perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan, sue ras tahun enda tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, mari dage radu ras kita saling mendukung, saling menopang, saling mendoakan, gelah erlumba kita i bas ndahiken dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Sisampat-sampatenlah kita arah pertotonta, sidukung-dukungenlah kita arah pertotonta. Doa mengubah segalanya. Di dalam doa itu ada mujizat. E maka ola malas kita ertoto, ola bosan kita ertoto. Tetaplah kita ertoto alu tutus, tetaplah kita ertoto alu meteruk ukur. Sitotokenlah kerina jelma asa bancina me bage. Sitotoken, apalagi orang yang sedang dalam kesusahan, susah secara ekonomi, susah secara kesehatan, mungkin susah tidur, susah konsentrasi, susah berpikir, susah ngelitken kebutuhen jabuna, sibaba i bas pertotonta, gelahna banci i bas kiniseran, i bas perbeben si nanamina, tetap ia megegeh, tetap ia percaya akan kuasa Tuhan, janah tetap pe ia erkemalangen nandangi Tuhan. E maka kita pe si ngaloken Kata Dibata enda, ampekenlah kerina kiniseranta man Tuhan, erkiteken Tuhan ngenca ngasup mulahi kita i bas kiniseranta. Tetaplah saling mendoakan satu dengan yang lainnya. Amin.